Merry Christmas, Merry Christmas. A nuam lungdam bawl thupha mikim tungah hong tung hen o. Merry Christmas, a nuam lungdam bawl. Tuni, tukum lungngaihna, Christmas lungngaihna, lungdam bawl lungngaihna i neih tohtoh a kuana, tuni lungdam bawl ni tungta hang inah nakpi takin lungdam hang, Pasian min phat hang. In tu zingsang tuni tak i thulu ding pen leitung lungdam Topa hong pai ci hi. Leitung lungdam Topa hong pai. Luka lian 2 a neu 30 pan 32 na ah Simeon in a thugen, ka mit mahmah tawh nong hotkhiatna ka mu khin a, Gentile mite in khuavak a muh nading na vaihawm hi. Ka mit mahmah tawh nong hotkhiatna ka mu khin a, Gentile mite in khuavak a muh nading na vaihawm hi. Luka lian 2 a neu 30 le 32 na dong hi. Kha Siangtho in a ompih Simeon kiangah Kha Siangtho in Khrist Messiah a muh madong si lo ding na na ci hi. A hun a cin takteh Kha Siangtho mah inah Simeon biakinnpi ah makaih in, a hun a cin takteh Mary, Joseph le Jesu Jerusalem biakinn ah nau ap dia pai takteh Kha Siangtho mah in makaih a Simeon tawh va kimu uh hi. Biakinnpi ah Simeon inah a va muh takteh nakpi takin nuam inah i Lai Siangtho sungah a angah tawi-in Pasian min phat a, Pasian tungah lungdamna a ko hi ci hi. Vanmite inah tuucingte kiang nakpi lungdamna thu, nakpi lungdamna thu a tangko uh takteh, vantungmi inah, Gabriel inah Joseph kiangah, Mary kiangah leitung mite mawhna a kip, a puakhia ding, leitung mite mawhna pan a honkhia ding cia vantungmite bekbek i pulak hi a, mihing tate kam paninah leitung mite mawhna a puakhia ding, leitung mite mawhna maisak nading cih a kipulak masa penpenna mun tua kammal a hong pulakkhia pen Simeon hi. Khrist pen leitung mite mawhna a puakhia ding ahih lam mihingte kam pana a kipulak masak penna hi. Kamsangte inah Pasian hotkhiatna pen, kamsangte inah Pasian hotkhiatna pen leitung mi bup ading, leitung mite ading, leitung mite ading, leitung bup ading ci-inah na tangkoko, na tangkoko uh hi ta mah leh, Israel mite inah teeltuam i tezi lah cih mah banga, teeltuam i tezi lah dana na kingaihsunin amau ading bekbek a, amau ading bekbek a bawl inah Khrist pen amau ading bek a seh. Tulai Khristian tampi tak zong kitua ci kha. Khrist Jesu pen teeltuam i tezi lah ten amau ading bek a a ngaihsut mah bang uh a, Khristian ten zong ei ading bek kingaihsun kha. Ahi hang i Lai Siangtho inah hih Simeon inah a pulakna Gentile mite in zong khuavak a muh nading na vaihawm hi ci. Simeon i kam panin Israel mite ading bek hi lo, minam khempeuh hih dan nading Pasian Tapa a muh takteh Pasian tungah lungdamna thu na ko hi. Hih lai Simeon bang na ci hiam cih leh Gentile mite in khuavak a muh nading na vaihawm hi. Gentile mite inah khuavak a muh nading na vaihawm hi ci. Pasian hotkhiatna a lim gen deuh. Pasian hotkhiatna, Pasian tatkhiatna ding a lim gen deuh. Isaiah in, kamsang Isaiah in Pasian hotkhiatna pen khuavak tawh na na genkhawm pahpah. Khuavak tawh na na thuah pahpah. Hotkhiatna, tatkhiatna, Pasian ompihna pen khuavak tawh na na genkhawm pahpah. Simeon in ah, Pasian aw, Gentile mite in khuavak a muh nading, tua hotkhiatna pen khuavak tawh a na teh mah banga, Isaiah in zong tamveipi tak khuavak tawh na na teh hi. Isaiah 49 a neu 6na ah Isaiah in hotkhiatna pen khuavak tawh na na tehkhawm hi. Isaiah 60na sungah khuavak pen hotkhiatna tawh na na tehkhawm leuleu hi. Isaiah 60na mah ah khuavak pen hotkhiatna cihna ciang beka na gen loin, khuavak pen suahtakna tawh na na genkhawm, na na tehkhawm pahpah hi. Johan lian 1na, lian 1 pan 14, lungdamna thu Johan lian 1, a neu 1 pan 14na sung sim lehang, tua khuavak khuamial in zo loin, tua khuavak pen mi bangin hong piang. Tua khuavak sungah nuntakna om a, tua nuntakna pen mihingte adingin khuavak hotkhiatna ahi hi. Mi khempeuh khuavak hotkhiatna a pia pen leitungah hong pai hi ci ngiat hi. Johan a lian 1, a neu 1 pan 14. Khuavak pen khuamial in laka tangin khuamial in zo loin, tua khuavak sungah nuntakna a om, tua khuavak sungah suahtakna a om, tua khuavak sungah hotkhiatna a om, tua pen leitung pai mi bang hong piang. Tua pen i Topa Jesu mahmah in zong, keimah in leitung mite adingin khuavak ka hi hi. Ka nung hong zui mite khuamial lakah pai loin nuntakna khuavak a nei ding uh hi, ci. Johan a lian 8 a neu 12na. Jesu mahmah in, keimah in leitung khuavak ka hi hi ci ngiat. Leitung khuavak ka hi hi ci ngiat. Leitung mite adingin Pasian i gel khuavak Simeon in ah, tu-in ah ka mit tawh mu ngawngawi ngei. Tua khuavak tungah a kicing hehpihna, hotkhiatna om a, tua khit teh thupha khat khit khat i ngah hi. Johan a lian 8 a neu 12na. Johan a lian 1 a neu 16na, Zokam International Version ah, tua khuavak ah a kicing hehpihna, hotkhiatna ngah, tua tup khit teh thupha khat khit teh khat i ngah hi ci. Tua ahih manin ah ute naute, lungdam bawl ni in, Pasian hotkhiatna pen mi khempeuh ading hi a, tua hotkhiatna khuavak hangin thupha khat khit teh khat a ngahte hi hang, a ngah toto dingte hi lai hi hang. Job in ah, nidang in ah mite gensawn bekin za in ah a thei ka hi bek a, tu-in ahih leh ka mit mahmah tawh ka mu ta hi ci. Simeon in zong Pasian gelna, Pasian i khuavak ka mit mahmah tawh ka mu ta hi ci. Tua ahih mah bangin tu zingsang tuni takin ah lungdam bawl thuphate, Pasian hong itna tua khuavak, hong hotkhiatna tua khuavak, mite gen bekin ah za in, mite gen bekin a mu hi loin, tua khuavak mahmah, Job ah danin, tua khuavak mahmah, Simeon danin, ka mit mahmah tawh ka mu a ci tek dingin, Pasian thu mi bang hong taksuak Jesu Khrist in ah i vekpi in ah thupha hong pia hen aw. Topa thupha, Merry Christmas, a nuam lungdam bawl.